kitong imong shape. Kitong sa kita. Didan kita bang shape nimo ba? About like toyo. Dali. About like toyo. Dali. About like about like about like toyo. Gisan tayong birthday karon gang? Ha? Ha? Gisan tayong birthday karon? Bad man ang spider gay labay na ga. Kitong singa na ito kitong Spider. ayo lang nang spider kay mong bite man na. Kito ba inyong gising sa school ba unsa ganito? Dili dayon. Kito ba inyong gikanta sa school ba unsa man to? Adi nakalab ni tita oy.